Sēsika ʻa ʻema fakaifo, louloua ʻa e matangi tō, kolonga tata ke fakaō, ʻo falala e fakaʻosi kato, ʻIseʻisa e kao mo Tofua, Vilinia ʻo toki e taua, kuo hola ʻa e fanga ʻili fuka, tōnoa e makakoloua. ʻA e ui mo e fieuo, ʻofo ʻa e fanga fali ki Pato, Fine Haʻapai ke fakafanongo. Ui ʻa e fangufangu ʻi he pō, fakamafola ʻi he vaha mamaʻo. Ko siʻoto salusalu manako, ke talia ʻa e angi na ʻato, ke mei te sia kove ʻi ongo. Lele ʻa e ʻoku ʻofa atu, sia ko Kafoa ʻAlo ʻi Talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻa kitau, ʻe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, ʻe fangu malingi ʻi vahaʻa kolo. Ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi he loto, kae tumulaki ʻofa ʻi he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo ʻOkailua. Ka fehuʻi ʻe Futu ko Vuna, ke ʻekea ʻe tau mapeka, tau tavale pe ʻi ke tala. ʻE ko au ē ko e tangata, ko Manusiu ko Uoleva, ko siʻeku meʻakai ko e fā, ʻo inu hahau mo Kailaʻa, ko e ngaahi ʻe fisi ʻo e naua. Lele ʻa e ʻoku ʻofa atu, sia ko Kafoa ʻAlo ʻi Talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻa kitau, ʻe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, ʻe fangu malingi ʻi vahaʻa kolo. Ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi he loto, kae tumulaki ʻofa ʻi he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo ʻOkailua. Lele ʻa e ʻoku ʻofa atu, sia ko Kafoa ʻAlo ʻi Talau. Tangi ʻa e toa tuʻu ʻa kitau, ʻe ko e feʻofaʻaki ʻa kakau. Fasi pē sila tuku ʻi Manono, ʻe fangu malingi ʻi vahaʻa kolo. Ne ngangatu ʻo ʻalā ʻi he loto, kae tupulaki ʻofa ʻi he moto. Ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tuku ʻo ʻOkailua. Mālō mo tau maʻu ʻa e efiafi ni, ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei heni, fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa takilotu, fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga Tonga, lava ke mou mamata mai ki he polokalama ko ia ʻoku fakahoko atu ʻi he efiafi ni, ʻa ia ko e polokalama Hulo Uifi, pea ʻoku ou ʻi heni pea mo Kafoika Sitake ke ma fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni, ʻa ia ʻoku angamaheni, ma fakahoko atu pē mei heni e polokalama ko e Hulo Uifi. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fakatauange pē kāinga Tonga ʻoku mou lelei pē pea mei ʻapi na, pea ongo lelei atu ʻetau polokalama kiate kimoutolu. ʻO tatau ai pē pe ko e fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai ʻi he taimi ni, pe ʻoku ke ʻi he ngāueʻanga, pe ʻoku ke foki ʻapi ʻo mālōlō mei he ngāue ʻaho, ʻoku fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu kiate koe, pea mo talitali lelei koe ki heʻetau polokalama ko ia uike ni, ko e polokalama ko ia Hulouifi. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ou loto ke u talitali lelei ʻa Kafoika ki Sacramento, California, ʻi ʻAmelika. Talitali lelei koe Kafoika ki he polokalama ko e ʻaho ni. ʻOfa pē ʻoku lelei pē ngāue pea mo e fāmili hena, ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ke fuesia he ngaahi tapa kehekehe moʻui. Pea ʻoku mou fēfē hake ki he efiafi ni? Mālō ʻaupito Solo. ʻAi maʻu faingamālie. Ka ʻoku ou tuku pē muʻa Solo ke tau ngāueʻaki ʻa e fakatapu kakato. ʻOku fakahoko atu pē mei he vīponi. Ko ia. Kae ʻatā muʻa ke motuʻa ko eni ke fakahoko atu e polokalama ʻoku ui ko ia ko e Hulouifi. Kae fakamālō pē ki he mati, koeʻuhi ko ha tāpuaki mo ha moʻui lelei ne foaki kiate kitautolu, hotau ngaahi fāmili, tautautefito ki hotau kiʻi fonua faka-Tonga. Kae pehē ki he tama tuʻi, kae pehē ki hono fale. Kae pehē foki ki he fonua, ki he tangataʻi fonua, mo e fefineʻi fonua kotoa pē ʻo Tonga. ʻE Solo, ʻoku ou tui ko e polokalama he uike kuo ʻosi. ʻOku ongo atu pē Solo? ʻIo, ongo lelei ʻaupito pē. ʻIo. Ko e polokalama ko ē he uike kuo ʻosi foki Solo, ʻoku ou tui pē ke ta toe luelue atu pē ai, ko hono ʻuhinga ko e taumuʻa ko ia e Hulouifi. Ke lava ke fakakakato he ʻoku ou tui pē ʻoku lahi ʻa e fai kiʻi fetuʻutaki mai fekauʻaki pea mo e konga ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e fakamisia foki ʻo e tau ʻa eni naʻe fakahoko fai ʻeta polokalama, ē? ʻO talanoa kau ki he fuka. Pea ʻeke mai he faingataʻa ʻo lahi fekauʻaki pea mo e fuka, pea ʻoku ou talaange pē ko e fuka ko ē naʻa ku sio ki ai, ko e meʻa pē ia naʻe haʻu ʻi he misi. ʻIkai ko ha pehē ia, ko e ʻuhinga foki naʻa ku hanga puke ʻi hoku nima toʻohema. Pea ko ʻeku falala naʻa ku tuʻu ʻi he fuʻu tuʻunga fuka ko ia ʻi tahi. ʻA ia ko e talanoa eni he tuʻunga fuka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻoku kei tuʻu ki he taʻu eni, mei 30 tupu, mei 40 nofo ʻi ʻAmelika. Ko ia. Ka koeʻuhi ko e tuʻunga fuka naʻe tuʻu pē ʻi tahi, pea naʻe ʻi ai pea mo e ngaahi meʻa fana fonua, ʻikai ke u ʻilo au pe ʻoku kei tuʻu he ʻaho ni. Ka naʻe anga pehē foki ʻeku sio ʻe Solo, ē. Ka naʻa ku pukepuke ai, ʻohovale, ʻa ia ko e kamata foki Solo, ko e faʻa pē ke u toe hanga pē ʻo talanoaʻi meʻa ko eni. Ko hono ʻuhinga ke mahinongofua pē ki he kakai he ko e lahi ko ē ʻete toutou talanoaʻi atu, ko e meʻa pē ia naʻe haʻu ko ē kiate au, pea ko e, ʻa ia foki ko ʻeku sio ko e polokalama ko ia ʻa e tū, ko e ō ʻo laka. Pea ko ʻenau laka mai eni ʻo ō mai ʻo lue mai hala taufa, ʻo afe ke nau ʻalu ki loto ʻā. Ko e ō ki loto ʻā ʻo tuetue ki he tuʻi ke anga e fakakaukau. Pea ʻoku ou tuʻu pē he fuʻu tuʻunga fuka ʻo falala ki ai. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi hifo ʻoku ou puke hoku nima toʻohema. ʻA e ongo fuka ko ē naʻa ku ʻasi ko ē ʻi ʻolunga heʻeta polokalama Solo, ē? ʻA ia ko e fuka Tonga mo e kiʻi fuka ko ē he tafaʻaki. Pea ʻoku ou fie ʻilo pe ko e hā ko ē e kiʻi meʻa ʻe taha ʻoku ʻasi ko ē he fuka ko ē ʻe taha, pea u sio ki ai ko e kiʻi fuka. Ko e meʻa ko ē naʻa ku sio ki ai, ko e meʻa pē ko ē naʻa fai ki ai e ngāue ko ē naʻa ke lava ʻo ʻasi ko e meʻa naʻe fai ki ai e sio, ē? Ko ia. ʻA ia pea lolotonga pē ʻeku sio ʻaku ko ē ki he laka ko ē ki, ʻoku ou hila mai au ki mui ʻoku ʻi ai e fuʻu peau ia ʻoku mapelu hifo ia Solo, ʻi ʻolunga pē ia ʻiate au, ē? ʻA ia ko e foʻi hao e peau ko ē ʻalu kātoa ne tafi ʻe ia ʻa Nukuʻalofa. Ko e anga ʻeku sio, ka naʻa ku heke pē au mo ʻeku, ʻi he ʻalu pē au he foʻi tafe ko ia e foʻi peau. Pea toe foki mai pē, pea toe haʻu pea toe tuʻu pē foʻi laʻisima ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e meʻa. ʻA e fuka, ka naʻe ʻikai ke u toe sio au ki ha kakai, he taimi ko ē naʻe fasi ai e peau. ʻA ia ko e tokotaha pē foki naʻa ku talanoa ki ai, ʻoku ʻasi ʻoku tētē ʻi he lalo, fuʻu touhuni, naʻe fuʻu touhuni ʻi muʻa pē he ʻū meʻa fana fonua. Ko ia. ʻA ia, ē. ʻA ia ko ʻeku sio ia, pea ʻoho ko mafuli leva ʻeku sio ʻaku ia ʻoku ou sio au ki he pā e moʻunga afi. Pea mo e hake ko ia peau ko ia ʻi ʻEua. ʻA ia naʻa ku sio pē foki au ki ʻEua, naʻa ku ʻosi fakamatala kātoa pē ʻe au ko e meʻa foki ko eni naʻe hoko ia he 2020, ē? ʻA ia pea toki hoko foki eni he taʻu ni, ʻa 15. Pea ʻo fakamatala foki he, ʻuhinga pea toe lava pē au ia, pea naʻe fakamatala foki ʻa e misi ko eni ki he faifekau ʻo Pita Pua. He taimi ia naʻa ma ngāue mo e tangata, ʻi hono poupouʻi ko eni e tafaʻaki ko eni ki he ʻū meʻa fekauʻaki pea mo e ngaahi ʻū meʻa lahi ke fekauʻaki pea mo e fonua, ē? Ko ia. Ka naʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni ʻa lolotonga ai ʻoku ʻi ai, ko e taimi lahi ia naʻe fakahoko foki e feilaulau ʻa maua mo e faifekau. Naʻa ma ʻaukai maua pē mo e faifekau ʻi he taimi lahi, ʻa ia ko e uike kotoa pē, ko e Tūsite ko ē ʻa ʻAositelēlia, ko e Pulelulu ia ʻa mautolu. ʻA ia ko e ʻaho ia ʻoku ma feilaulau maʻu pē ai. Ka naʻa ʻaukai au tuʻo ua ʻi he uike, ē? Ko ia. ʻA ia naʻe tupunga ai ʻo fai ai mo e ʻuhinga ai haʻu ai ʻa e misi ko eni kiate au Solo. ʻA ia ʻoku ou tui pē ʻoku fakafehuʻia he kakai tokolahi pe naʻe anga fēfē ʻa e hū mai ʻa e meʻa ko eni. Kae toutou nofo pē foki e meʻa ko eni ʻo ne hanga teke mai ʻa e ke u hanga tokangaʻi, ē? Ko ia. Mau ʻahe pē ki talanoa ki he kau tama. Mau pē ki he talanoa ki he kakai mau feohi lahi. Ko e talanoa ki he meʻa. Pea fakafokifā pē ko eni kuo hoko foki meʻa he taʻu ni. Ko ia. Naʻe lahi ʻaupito e feinga mai kiate au ke u hū ki loto, ke u feinga atu ke fai mo ta polokalama, ka naʻe ʻikai pē ke u loto. Nau tuku pē, ʻo leva ke tuku pē ko e hā e founga e tafe lelei pē meʻa ko eni ke toki haʻu pē hono taimi, ē? Ko ia. Ka ʻoku pau pē foki ē Solo ke ʻi ai e ngaahi fakafehuʻi lahi ia he meʻa ko eni, ē? Pea, ka ko ia ko e sio, kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ia ʻoku moʻoni, heʻikai ke lava ha taha ia ʻo ʻufiʻufi meʻa ko ia Solo, ē? Ko ia. Pea kapau ke ha taha ia ʻoku ne fokotuʻutuʻu ha faʻahinga meʻa ʻi heʻene fakakaukau ko ha meʻa ke take attention ia ha taha ke ʻuhinga ke, ʻikai. Ko e meʻa ko ē ʻoku moʻoni ē Solo ʻe moʻoni pē ia, pea heʻikai ke lava ha taha ia ʻo ʻufiʻufi meʻa ko ia. Pea ʻoku pau pē ke tau tuʻu pē tautolu he tafe pē ʻa e meʻa ko eni ʻene flow pē ia, ʻi heʻene founga pē ʻaʻana, ʻe ngaahi founga pē ia ʻa e ʻOtua, ke tau lava pē tautolu ʻilo ki ai, ē? Ko ia. Ka ko e konga ia e meʻa naʻe hoko, ē? Ka ko e ʻuhinga foki ʻoku lahi ʻa e kakai ʻoku nau tala mai, ko e hā kuo tōmui ai hoʻo haʻu, ka ke toki haʻu kuo ʻosi hoko ē. Ka u kole pē ke nau kātaki pē ʻo foki ki he polokalama naʻa ta faʻa haʻu ai. He ʻoku ʻi loto pē foki Solo e talanoa ai ko eni. Ko ia. Konga lahi e kakai tokolahi kuo nau kau ai e faifekau ʻa Pita Pua. ʻE talanoa ai ki he muʻa e meʻa ko eni kimuʻa pē eni ʻoku toki hoko e meʻa ko eni ʻa e Puna mo Mafi. Ko ia. Ka ko ha meʻa ē ke, ka ko ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻū message ʻoku haʻu, ka ʻoku ʻikai ke tau hanganoa kitautolu ʻi hono tala mai e ngaahi meʻa ko ē ke tau fai, ē? Ko ia. Ka ko e anga ia ʻo e polokalama ko ē naʻa ta lele ai ē Solo, ē? Ka ʻoku meimei taumuʻa foki ʻa e konga lahi ko ia e polokalama ia ʻaʻaku. Naʻa ku tuʻu mai ai ko e ʻuhinga ke fai ʻa e hū louifi, he ko e konga foki eni ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻū meʻa lahi ʻoku fiemaʻu ke fai ia ʻe he fonua ʻe Tonga. Ko e fakalelei, ʻa ia ko e fakalelei ko haʻatau manatuʻi maʻu pē ki he Tonga kotoa. Naʻe hanga ʻe Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki ia ʻo momoi, ko e momoi ko e foaki hake ʻa e fonua, mo hono kakai ki ʻolunga ke fai mai meʻa hono maluʻi mo e tauhi. Ka ʻoua te tau sio ki ai e ngaahi meʻa lahi ʻoku hoko ia ʻi Tonga ē Solo, ka ʻoku teʻeki ai pē ke fakaleleiʻi, ē. Ko ia. ʻOku teʻeki ai pē ke fakaleleiʻi. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ia ke tau fakaleleiʻi he ko ʻetau vā mo e ʻOtua lahi. Aʻu pē ki he talanoa ko eni ki he ʻāsika, ʻoku faʻa tohitohi mai kakai loto he ʻoku ou ʻalu hifo ʻo muimui e meʻa. Tonu ke kau ai mo e ngaahi, ka moʻoni ʻaupito lahi e meʻa ia ʻi Tonga ia Solo ʻoku fuʻu fakatuʻutāmaki ia ke hangē ke fai ki ai ha talanoa. Naʻe ʻi ai e kiʻi vaka faifekau naʻa nau fetukutuku mai pea mei Pangai. Naʻa mau ʻo ngoto mate ai toko 11. ʻE Solo, naʻa ku sio tonu au ʻi he meʻa ko eni, pea naʻa ku ō mai he ō mai hono fakahaofi e kakai ko eni. Ko ia. Mate fuʻu toko 11, ʻoku ʻikai ke fai ha meʻa ki ai. Ko e mātuʻa meʻa naʻa mau ō mai mo e fakamaau he taimi ko eni ko ʻUnga. Ko ʻenau ō mai pē ʻo fai pē ʻa e fakamatala pē ia ʻi Haʻafeva ko e accident. Pea ngata ai, ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo keli ki loto. ʻOku ou manatuʻi ʻe au, mau ō mai Pangai he pō ko eni. Ko e motuʻa ko ē naʻe fakaʻuli, ʻikai ke tau lau hingoa tautolu. Naʻe kono ʻosi ia Solo, ko nā pē ʻo ʻaho ia, ē? ʻA ia ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi ia he fonua, ē? Ke tau hanga ʻo kumi e ngaahi fakamaau totonu, ke lava ke solova e ngaahi palopalema, pea lele lelei leva ʻa e puleʻanga. Pea tatau pē mo hono ngaahi fokotuʻutuʻu e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ki Tonga, ē? Ka ʻoku ʻuhinga pehē foki ʻa e taumuʻa e Hulo Uifi he kapau ʻe fakahoko kātoa e meʻa ko eni fai he fonua. ʻE tautautefito ko hono hanga he ʻEne ʻAfio ʻo fakaleleiʻi e tafaʻaki ko eni. Pea ʻe lava leva ke toka mālie e ngaahi monū ki he fonua. Ka ʻoku tau fakaongoongo pē ke tau sio ko e hā e meʻa ʻe tafe ki ai ʻa e puleʻanga ko eni mo e anga ʻenau fokotuʻutuʻu, ē? He naʻa ke manatuʻi pē Solo ko e tā polokalama ko ia he taʻu kuo ʻosi mo e ngaahi taʻu atu ko ē. ʻIa ka ko e taʻu kuo ʻosi naʻa ke ʻiloʻi pē naʻa ku faʻa lave kia nautolu ki he fekauʻaki ke fakahoko e ngaahi fakalelei ko eni mo e Hulo Uifi. Kimuʻa he taimi ʻo Pōhiva Tuʻiʻanitoa, naʻa ku lave ai ki he tafaʻaki ko eni. Ka ʻoku ou tui pē mahalo naʻe ʻikai pē ke fuʻu ʻuhinga mālie ia, ka ʻoku ʻikai foki ha meʻa ia ʻaʻaku ke tala atu ha meʻa ke nau fai, ka ko e anga ia ʻo e sio mei tafaʻaki. ʻA e ngaahi meʻa ke tomuʻa kamata ai e fakalelei pea toki hoko leva ha puleʻanga lelei, pea mo ha fonua lelei, pea mo ha kakai lelei, ʻi he taimi ʻoku fakahoko ai e ngaahi fakamolemole ko ia. ʻA e tuku atu Solo, naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke tānaki mai. Moʻoni ʻaupito, ē, ka foki ka mālō ʻaupito e fakamatala ʻoku ke ʻomai. ʻOku tokoni lahi ʻaupito ia ki hono toe fakamanatu ki he kāinga, polokalama ko ē naʻa ta kamata he uike kuo ʻosi, ʻi he talanoa ko ia ʻi he fuka, pea mo e meʻa ko ē naʻa ke misi ki ai ʻi he uike kuo ʻosi. ʻI he taimi tatau pē, ka foki ʻoku ou tui naʻe mahino ʻaupito pē polokalama naʻa ta fakahoko. Pea ta ʻoatu pē ʻa e polokalama ko ē he uike kuo ʻosi naʻe fakalata ʻaupito pea fakamāfana ʻa e kau mai ko ia e kau fanongo, nau hanga ʻo kamata ke nau hanga ʻe nautolu ʻo fakaʻuhingaʻi mai ʻa e misi ko ia naʻa ke fakahoko, pea ka naʻa ke ʻosi tala mai pē foki tuku pē e fakaʻuhinga ke takitaha fakaʻuhinga pē kakai ki ai. Ko e konga eni ʻoku ou loto ke kiʻi fai hano ʻoatu ke fai ha vakai ki ai. ʻOku ko e hoko ko eni e faʻahinga meʻa ko eni kiate koe, ʻoku hoko, ʻoku lahi hokohoko maʻu pē he taimi lahi pe ʻoku ʻohovale pē ʻoku toki hoko ʻa e faʻahinga fakamisia ko eni ʻoku ke sio ki ai. He ʻoku ngaahi ko e ʻū konga lahi ai ʻoku mahuʻinga ʻaupito hono kakano. ʻA hono meʻa ko ʻoku kakano ʻaki e ngaahi fakamisia. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi meʻa kehe ʻoku fakamisia ko ē pe ʻoku hoko maʻu pē, pe ko e hā e meʻa ʻoku ne fakatupunga kita ke te lava ai ʻo maʻu e faʻahinga ongo ko eni. He ʻoku ou ʻiloʻi, ko e foki, ʻoku tau ui foki ka foki ka ha meʻa, tau pehē, ko e ʻalu atu ki matātahi, ke ʻalu atu ki ai ke fai ha fakataha ʻoku mataʻi ika ʻi Nukuʻalofa. ʻOku ou ʻalu atu pē au ki ai mo ne lele mai meʻa ke tuiʻi e tokotaha pea u hanga fakahaofi. Pea tau pehē leva ko e foʻi meʻa ko ena ʻe coincident pē ne hoko ʻana ia. ʻOhovale pē ʻoku hoko he foʻi ʻaiʻai, naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia, naʻa ku ʻi ai au ia, ko e ʻuhinga naʻe ʻave au ki ai ke u fai e foʻi fakahaofi. Ka ko e ʻuhinga ka ʻoku tuʻo taha pē ne hoko, pea ʻoku tau pehē pē mahalo naʻe coincident ʻene ʻi ai. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ta faʻa polokalama ki ai, ʻoku toutou hoko maʻu pē. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku ke tala mai ʻū meʻa ʻoku fatongia au, ko e meʻa ko ē, ko e meʻa ia naʻe hoko. Ka ko e meʻa ʻuhinga ʻeku fehuʻi atu kia koe, pe ko e fakamisia ko eni ʻoku hoko kiate koe, ʻoku toutou hoko maʻu pē, pe ʻoku ʻohovale pē, ʻoku toki hoko, tātātaha pē ne hoko, ko e ʻuhinga ke fai ha vakai ange ki ai. Mālō, mālō ʻaupito Solo, ʻa e fehuʻi lelei mo e fehuʻi fakaʻofoʻofa ko ena. Ka u kole fakamolemole pē muʻa ke u fai pē kiʻi tali. Ko e tali pē eni ʻoku fiemaʻu pē ke u hanga ʻo fakahoko ke. He ʻoku lahi foki ē Solo ʻetau nofo pea pehē he kakai ko ē, ʻo, mahalo naʻe taʻotaʻomia pe ko e hā ʻoku ʻai ko ena ʻoku sio ki he meʻa ko ena. Ko e, kapau leva te te sio ki ha meʻa pea hoko, pea tala mai ia kimuʻa ia ha taʻu ia ʻe ua kimuʻa pea hoko, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga, ē? Ko ia. Pea ko e te lava kita ʻo ʻilo ʻete mohe misi ko e taʻomia mo e meʻa pea naʻe ʻi ai e meʻa naʻa te sio ki ai, pea mole vave pē Solo, ʻikai te ʻai kita ʻo ke te matuʻi ʻe kita, ē? Ko ia, ko ia. Kapau te tau ʻunu ki he ngaahi misi naʻe fai ʻi he folofola ʻe Solo, ʻoku toe fuʻu mālie ange ia. Ka ʻikai ke u taki au ia ki ai ke, ko hono ʻuhinga he naʻe ʻikai hanga he tuʻi ʻa ko eni ʻo, ko ʻene fuʻu kau taulaʻeiki fakaʻuhinga misi, pea ʻave tautolu tāmateʻi, ē? Ko hono ʻuhinga ko e ʻikai ke tala ʻene misi, ē? Ko eni ia ʻoku ʻikai ko ha misi eni ia ʻoku ʻikai ke faingofua hano meʻa, he naʻe fakamatalaʻi pē ia ʻo tonu, pea ʻalu atu pē ngaahi meʻa ko ia ʻoku tonu pē pea naʻe hoko pē ia. Ka ʻi he taimi tatau pē, te maʻu maʻu mei he loto ʻapasia, pea te hanga ʻo tuku maʻu pē kia kita, ke te ʻiloʻi naʻe ʻi ai ha tāpuaki pehē naʻe ʻomai ha meʻa ke te sio ki ai. Pea hoko ia ki muʻa. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi talanoa mālie ia Solo. ʻOku lava pē ke u fakahoko, ē? Pea, ka ko e mālie hoʻo fehuʻi. Pe ko e meʻa ko eni ʻoku faʻa hoko ki muʻa. Ka ko e, mahalo pē naʻa ke tokangaʻi ʻeku talanoa ʻo fekauʻaki pea mo e mafei laulau. He ʻikai ke hā mai ha ngaahi misi, he ko e misi ia ʻe Solo fakamolemole. Ka ʻi ai ha taha ʻoku haʻu ha misi ki ai, ko haʻane feilaulau, kuo pau ke tau feilaulau pea haʻu ha ngaahi fakahā, he ʻikai ke toe hā mai ha ʻāngelo ia ʻe Solo pe hā mai ha ʻOtua tapu mo nautolu. Ke toe fakahā mai ha meʻa ki he māmani kia tautolu, ē? ʻE ngata pē ia ʻi he mālohi ko ia ʻo ʻetau lotu mo ʻetau feilaulau ki he ʻOtua. Ka ʻe haʻu ai ngaahi meʻa kehe, ka ʻoku ʻikai foki te au hanga nautolu ʻo tokangaʻi. Tā ko ē naʻe siʻi feilaulau pē ʻa e motuʻa ē ko ia pea hū mai ki ai ha meʻa ne sio. Pea ʻalu atu pē ʻoku ʻikai ke te tokangaʻi ia ke te lea ʻaki. Kae tuku noaʻi pē ia, ē? Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku te hanga ai ʻo fakahoko e feilaulau. He ko e ʻosi pē foki ʻa e feilaulau kotoa naʻa ma faʻa vete mo e faifekau. Ko e ma vete ʻaukai pē ma faifekau ma fehangahangai he message sa talanoa. Ko e konga lahi naʻa ma feohi mo e faifekau. Pea, ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ʻoku ma talanoa kau ki heʻene fakalele ko e meʻa ʻa e polokalama. Pea māfana e feohi pehē. Ka ko e ʻuhinga ko hoʻo fehuʻi pe naʻe ʻi ai, ko e mālohi ko ē ʻo e lotu, ko e ʻikai ke te lotu pē ʻo kole ke mai ha ngaahi faingamālie kia tautolu, kae ʻoua leva ʻoku tau fesi hotau loto ʻi he feilaulau. ʻA ia, kapau he ʻikai ke te feilaulau Solo, ko e kiate au ia, tau feilaulau lahi au ia ʻi he ngaahi meʻa, ki he ngaahi meʻa fakaeau pē ia, ki he ngaahi palopalema fakafāmili pē ʻaki kiate au, mo e ngaahi palopalema pē ki heʻeku moʻui. Pea lava ai ke te fesi hoto loto ki he ʻOtua, pea lava hū mai e ngaahi meʻa pehē ni kia kita, ē? ʻA ia ʻoku ou tui Solo ʻo kapau ʻoku ʻalu pē ia ʻo fakafolofola e ngaahi meʻa ʻoku tau, ē? Ka ʻo kapau he ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu ha misi ʻe Solo. Ka ta talanoa pē Solo ki he, ke ta vahevahe foki ki muʻa ki he ngaahi meʻa ko ē fekauʻaki pea mo e fili Fale Alea. Naʻa ke haʻu he ngaahi fehuʻi he taimi ko ia, ngaahi taimi ia naʻe lahi ai e feilaulau. Pea naʻe tuku atu pē ngaahi fika mo e ngaahi hingoa mo e meʻa. ʻI he mālohi pē ia ʻo e ongo pea mo e meʻa, pea naʻe ʻalu atu pē ia, ʻo ʻalu pē ia tonu. Ka naʻa ke toutou hanga foki, ʻe, ka foki, ko e faifekau, ko e ʻi ai ha meʻa ʻoku ne hā atu ha meʻa. ʻA ia ka ko e ʻuhinga ʻaki ʻeku talanoa ko eni ke fakamamafa ki he kau fanongo kotoa. Ko e lahi ko ē ke tau feinga, ke tau ofi, ke tau maʻu e mālohi e Laumālie ʻo e ʻOtua. Te ke lava pē koe, ka ke hanga ʻo kole fakamātoato ke ke nofo mo ia, ē? Ka ko e ke pehē ke te haohaoa kita he taimi kotoa pē, ʻikai. Ko e fakafōtunga ko e kovikovi ʻi he ʻaho mo e pō. Ka ko e ngaahi meʻa ʻe fiemaʻu he ʻEiki, he hangē pē naʻa tau toutou lea ʻaki. Talamai he ʻEiki ke tau feinga mālohi, pea tau ʻunuʻunu ange ki ai. Ko e lahi pē ko ē ʻetau ʻunuʻunu ki he ʻOtua, ʻe ʻunuʻunu mai ʻOtua kia tautolu ʻetau vāofi, ē? Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia ke tala ʻe au ia ko e meʻa ko eni naʻe ko e fakahā mai kiate au, ʻikai. ʻI he mahino ko ē kiate au ia, ko e lahi pē ia e ngaahi feilaulau ʻoku ou fai, pea ko e lahi ko ē ʻete feku mālohi ki he ʻOtua, ʻoku haʻu ai ha ngaahi meʻa pehē ni. He ko e misi ia, ʻoku haʻu ia ʻi he ngaahi fakahā. ʻE, meʻa kotoa pē, ko e fakahā mai pē ia ke fakafoʻituitui, ē? Ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e kakai ʻe niʻihi ʻoku nau toe māʻolunga ange ʻenau ʻilo mo e ʻuhinga ko eni ki he meʻa ʻoku nau meʻa mai ʻi he ope, ki he tapu ʻo talanoa fekauʻaki pea mo e meʻa. Ka ko e fehuʻi ko ē naʻa ke ʻomai Solo, ʻio ka naʻe ʻi ai pē ko e taimi ia naʻe fakahoko ai e feilaulau lahi. ʻO lava hoko e ngaahi meʻa pehē ni. Pea Hangē pē ko ia ko e talanoa, pea naʻe hū e misi ko eni ʻi he 2020. Pea kamata talanoaʻi. Pea u toe hanga pē ʻo pukepuke. Ke ʻoua tō ki tuʻa. Pea haʻu e meʻa ʻo hoko ai, ʻa e meʻa ʻe hoko ia ʻi 2022 ʻi Fēpueli 15, ē? ʻA ia pea ʻoku, ka mahuʻinga pē ia ke ʻohake ke fai ki ai ha sio mo ha tokanga, ē? Ko ia. Moʻoni ʻaupito ʻa e fakamatala ke fai, mahino ʻaupito Kāfika. ʻI heʻene tuʻu ko eni, ʻe tautolu foki e kakai Tonga, ʻoku ou tui mahalo ʻoku pehē pē mo e ngaahi kakai kehe. ʻOku ʻi ai ʻetau ngaahi misi ʻa tautolu ia ʻoku hanga he mātuʻa ia ʻo fakaʻuhinga, mahalo fakafesituʻaki hangē ko eni. Te misi kita ia ʻo misi paʻanga. Tangi naʻa ku sio au ko e fuʻu kato paʻanga naʻe huaʻi mai ʻe heʻeku matapā, talamai ʻe he mātuʻa ia. ʻO, ʻe fai haʻamou mali, pe ko e fai haʻamou putu, pe ko e hā e faʻahinga. ʻOku faʻahinga meʻa ia, ʻoku te fakakaukau atu kita ia, ʻi he moʻoni. ʻE lele mai vene pangikē ʻo maʻu sēniti ka ʻoku talamai nautolu ia ko e ʻo fesituʻaki e fakaʻuhinga ia mo e foʻi misi ʻoku te fai, ē? ʻOku lahi e ngaahi misi ia ʻa tautolu kakai Tonga, ʻoku talamai he mātuʻa e ʻuhinga ia ʻo tuʻu fesituʻaki pehē. ʻA ia ko e te misi pē, pea talamai, ʻo ia, ʻe fai ʻetau putu. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni, pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi misi ia, ʻoku fakatokangaʻi foki au ia Kāfika e ngaahi misi lahi ia ʻoku fai he folofola, he talanoa ko e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke te fakaʻuhinga fesituʻaki pehē ia. Ko e misi pē ko ē ʻoku haʻu, ko e misi pē ia, ko e meʻa pē ia ko ē ʻoku hoko. ʻOku ʻikai ke te ʻai ia ke fulihi e fakaʻuhinga ia ke meimei opposite. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia, ʻoku te lava fēfē he te misi. Kapau ʻoku lahi ʻete ngaahi misi. ʻOku ʻi ai pē fanga kiʻi misi ia kita, te misi kita ia ʻoku meʻa ko e fai ilifia. ʻOku te lava fēfē ʻo tala, ko e foʻi misi ko eni, ko e foʻi misi eni, fakaivia eni, ʻoku ʻi ai e faʻahinga laumālie mavahe ai. Mei he fanga kiʻi misi pē ia, ko e fanga kiʻi misi noaʻia pē ia. ʻA ia ʻoku lau ko e kakai ʻoku mamate. ʻOku moʻoni ʻaupito Solo, ē. Ka ʻoku te lava pē kita ʻilo ʻi he toutou ueʻi kia kita ke te fakahoko e meʻa ka ʻoku ʻikai pē ke te fai ʻe kita, ē. Ka toutou haʻu ʻi hoto ʻatamai. ʻAlu hake, ʻo te pē toutou haʻu. Pea ʻoku fakaʻohovale Solo, manatuʻi naʻe ʻi ai ʻeku talanoa, ko ka ʻeku misi. Kātaki pē ka ʻoku sai hono tuku ange pē ia pea ka toki hoko ha meʻa ia, ka manatuʻi naʻa ku talanoa kau, ne u ʻosi fakahoko atu kia koe Solo, ē, ka tau kai ʻai ai leva. Naʻa ku mohe foki ʻo sio ʻoku puna ʻa e peau ko ena ko ē ʻi Leimātuʻa, ē? Manatuʻi naʻa ku sio, naʻa ku ʻosi fakahoko atu ko ē ʻoku hake peau ʻi tuʻa Leimātuʻa, ʻo haʻu tafiʻi kātoa mai Taoa, ʻalu kātoa ʻalu aʻu ki Pangaimotu, ē? Pea u tuʻu ko ē ʻo sio ko eni ko ē ki he meʻa, ʻoku ʻikai ke tafia homau ʻapi ʻo mau Tonga, ʻikai ke kau atu ʻa e veitatalo ia pea mo. Pea ko e haʻu ko eni ko ē, ongo ko ē he lea pē ʻikai. Fakahaofi pē, tafaʻaki ko ē, ko e feituʻu ē naʻe fai ai ʻa e tuku fonua. Sio ki he, manatuʻi Solo naʻa ku ʻosi fakamatala atu kia koe, ē? Pea u tahanga pē ʻo pukepuke ke ʻoua leva hano ʻai. ʻA ia ko e meʻa tatau pē ʻoku fiemaʻu ko ē ke ta sio ki ai. Pea ʻe hoko e meʻa ko eni, ka ko e tafaʻaki ko ē mei Leimātuʻa kuo ʻosi ʻalu ai, ʻoku ʻikai ke pehē, ʻoku ʻikai ke u sola au ki ai. Ko e tuʻu ʻosi he fuka ke vanavanaiki hake ʻa e peau Solo. Ē? ʻOku fuʻu taʻe fakameʻa ai ke hake pehē mai ha peau mei he tuʻa liku ko ia. Ka ʻoku hangē ko ē ko hoʻo fakafehuʻi, ʻe lava pē ia ke mafuli ia, ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga ia ki ai. He ko ʻene ʻuhinga ko ē ʻeku toe sio ʻaku ia ʻoku ʻikai ke lavea atu homau feituʻu ʻo mautolu ʻo aʻu ki Pouono. Ko e meʻa ē naʻe hū mai ko eni ko ē ʻi hono ʻai fakahoko mai. Hao pē ia ko hono ʻuhinga ko e feituʻu ē naʻe fai ai e tuku fonua. ʻOku hangē, ʻoku tō pehē anga e fakakaukau. Manatuʻi ko e toki meʻa eni ki mui ni mai Solo e meʻa ko eni naʻa ta talanoa ki ai. Pea ta pukepuke pē taua, teʻeki ai ko hanga leva ai au ʻi he taimi mo Uilisi, tuku ange ki tuʻa e meʻa ko eni, ē? Mālie. ʻA ia, sai pē ia, he ʻoku ʻikai ke u tokanga au ki he kakai. Te u ʻai ʻa e meʻa naʻa ku sio au ki ai Solo. Ko ia. He ʻoku mahuʻinga ai ke u tuku ange ki tuʻa. Pea kapau ʻe ʻalu atu ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa. Ka ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga ʻona ia ʻoku kehe ki ai Solo, ē? Ko ia. ʻE lava pē ia ke kehe ki ai he ʻoku manatuʻi naʻa ku sio atu au ko ē ki he tuʻu fakaholoholo pea u sio pē ʻalu aʻu ki Pouono. Ki he maka fakamanatu, ē? Pea pehē mai hao pē mo homou ʻapi, he ko mautolu pē ʻi veitatalo. Tataha ʻalu aʻu pehē ki. Pea pehē sai pē hao pē ia. Ko hono ʻuhinga, He ko e feituʻu naʻe fai e tuku fonua, ko e foʻi meʻa ia naʻe ongo ko ē he lea ko ē he tafe ʻa e. Kae kehe, mahalo tama ʻikai ke ʻi ai ha peau ia ʻe hake ʻi he ta fakaʻuhinga atu ko eni ʻe au. Ko ia. Pe ʻikai, pe ʻe hake, pe ʻikai. Ko e meʻa kehe ia. Ka ko e meʻa tatau pē eni ko ē ʻoku ou hanga ʻo fakahoko atu ko eni. Naʻe ʻi ai e pehē ʻa e misi pea naʻa ta ʻosi talanoa tau ki ai Solo, ē? Ko ia. ʻO fekauʻaki pea mo Leimātuʻa, ʻa e hake mei ai e peau haʻu ʻo tafi kotoa mai, ē? Sai, ko e ta talanoa pē foki ta nofo ki he misi, ē? Ko ia. Ko e taimi lahi ʻoku ʻi ai, ʻosi, ʻoku ou pāhia au ia ʻe Solo, ʻosi ʻilo pē au ia e fanga kiʻi talanoa mai ko, ʻe ʻi ai e tokotaha naʻe tā mai kiate au, pea ne tala mai kiate au, ʻeku tā mai mālie hoʻo ngaahi sio. Ka ko e meʻa pē eni ʻoku meʻa ni ʻe te ke lava ʻo fakamatala pea ke hanga tuku mai mo e tokotaha naʻa ne sio ki ai ko e tau. Tangata fakamolemole pē ʻoku ou fakaʻapaʻapa ʻaupito hoʻo tā mai kiate au. Ka ko e meʻa ko eni ʻoku ou pukepuke ʻe au he ʻikai ke u lava toe tuku ki tuʻa. ʻA ia naʻa ta talanoa foki taua Solo kau ki he misi ko eni ki Leimātuʻa pea ta tā atu ke ta pukepuke pē ʻo leva hano tuku. Ka ʻoku hangē mo haʻu kiate au ha ongo ia, tuku atu pē ia ke ʻalu, ē? Ko ia, ko ia. Naʻa hangē pē ko e ta ʻuluaki polokalama ko ē lolotonga ko ē ʻeta lele he meʻa pea u afe au, ē? Ko ia. Pea, ia, pea te ke hū mai foki ko e meʻa, pea hū atu mo e ongo fefine, pea mo e hū mai mo e kiʻi kau laulau pē ʻi loto. Pea, aʻu foki he taimi ia ʻoku ou pehē leva ʻe au ia ke ta ʻalu taua, ʻo ta hē taua mei he meʻa ta tonu ke ta talanoa ʻi totonu. Ko ia. Ka tuku atu Solo kia koe. Sike ne mālie ko e fakakaukau ʻoku ʻalu hake leva eni e foʻi, e misi ko eni ʻoku fakahā atu he ongo ko ē kiate koe ʻoku taimi ke tuku atu he misi ko eni hono ua ko eni ʻoku ke ʻomai. ʻOku haʻu leva ia tokoni. Pea ʻoku moʻoni pē hoʻo fakamatala. Ko e mau tuʻa liku ko ē ʻi Leimātuʻa ʻoku ʻaonga e maʻu foʻi peau kula ia ʻe fiha ange au ke tānaki ke lava maʻu foʻi māʻolunga. Fuʻu māʻolunga ʻaupito, ē? Māʻolunga ʻaupito ia. Māʻolunga ʻaupito, he ko te tuʻu ia ʻo tolongi ha foʻi maka ki lalo ke tō ki lalo ki he meʻa. ʻOku te fiu kita fakaongoongo pē ʻoku ʻikai ke te ʻilo kita pe ʻoku aʻu koā e foʻi maka ki lalo fakakū. ʻO ngaahi ko e tuʻa liku māʻolunga ʻaupito eni. Ka ko e ngaahi foki he misi ke ʻomai, ʻoku hake peau kula mei ai, ʻo ne tafia kotoa atu, ʻalu atu mei Leimātuʻa, ʻalu ai pē ke aʻu ki Pangaimotu. Ko e meʻa ʻosi kotoa pē ia e foʻi ʻalu atu e laine ko ia. Vahe Hihifo, ē. Vahe Hihifo, ē. Ka ʻoku ngaahi haʻu ia ʻo fetaulaki leva ia pea mo e Pouono. Mo e tuku fonua ʻi Pouono. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia leva ʻana ia ē. Ka ko e ka te u kiʻi, ko e ngaahi ʻoku mahuʻinga ia au ia he talanoa ko ē ki he misi pe te ta hokohoko atu pē ai. Ka ko e ngaahi ʻoku ta aʻu mai ʻi he foʻi misi ko ena ʻoku ke ʻomai ki Pouono. Ko e hā e faikehekehe ʻo e tuku fonua ʻi Pouono. Mahuʻinga foki ʻa e meʻa ko eni pea ʻoku ou fanongo maʻu pē ʻoku malangaʻi e tuku fonua ʻi Pouono. Mahuʻinga e tuku fonua ʻi Pouono, mo e foki ki Pouono. Ko e hā hono faikehekehe tuku fonua pea mo e Hulouifi? ʻE Solo, tuku ke u kiʻi talanoa vaveʻi pē pea ko eni he ko e ʻuhinga ia. Naʻa ku teke ai pea mo e faifekau, pea u tekeʻi ke fai hono malangaʻi ʻo Pouono. ʻOku ou tui pē ko e kāingalotu kotoa homau feituʻu ni, naʻa nau ʻilo e ʻaho naʻa mau fakamanatu ai ʻa e hala ko ē ʻa Tupounima. Ko ia. Ko e hala ʻa Tupounima, ʻa ia ko e meʻa eni Solo naʻe kamata mei ai ē. Sai. Naʻa mau ō ki ai, naʻe haʻu fakatahataha kotoa, ngaahi siasi kotoa he lotu fakatahataha. Pea naʻe fai kātoa heni Sākalamēnito. Pea naʻa mau ō ki ai, mau kāingalotu. Pea ko lolotonga ko ē ʻoku tangutu ai, ʻosi vahevahe foki e ngaahi lea. Pea ʻoku lea fika nima ʻemau pīsope. Ko ia. ʻO vale pē au Solo ko ʻemau tangutu he sea ʻoku pehē mai pīsope kiate au. Kafoika, pea ke fai ʻetau lea. ʻE Solo. Ko e taha foʻi fekau faingataʻa fakaʻuli ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku toki tuku mai pē ʻi loto he lolotonga, kuo hokohoko, kuo ʻosi atu e lea, ʻosi atu e lea. ʻOku ou lea ange leva ki he tama taupotu mai kiate au, ʻoua ke toe hohaʻa mai kiate au, ē. Naʻa ku punou fakamanatu ʻo kole ki he ʻOtua, he ʻoku lotu pē ʻi he sea ko ē naʻa ku tangutu ai. ʻOku ou hanga ʻo tala atu e ʻuhinga ko ē naʻa ma teke ai ʻo teke ʻa Pita Pua ke ma ʻalu. He naʻa ma talanoa ki he meʻa ko eni Solo. Ko ia. Pea ʻoku ou punou pē ʻo kole ki he ʻOtua ke fakamolemole muʻa. Ko e ʻoku fekau ho taulaʻeiki au ke u fai e lea. Ka ke fakakakato mai ko e hā pea ke haʻu meʻa mai ʻo lea ʻi muʻa ʻiate au. Kae tuku pē ke u fakafofonga. Ko e kole fakamātoato ia ʻe Solo ʻi he ongoʻi moʻoni ʻa e faingataʻaʻia. Ko hono ʻuhinga ko e foʻi ʻomai hangatonu pē foʻi fekau pē ia. ʻO ʻosi pē foʻi lea ua pea u hoko au, ē? Solo, ko e ʻosi ko ē ʻeku ʻāʻā hake, ʻa e haʻu mālohi kiate au ke u lea he tuku fonua ki Pouono. Masiʻi Solo. Naʻe ʻikai ke u hanga au ia ʻo fai ha lea pē talu ʻaku ʻeku tupu. Ka u fanongo pē he ngaahi meʻa kotoa pē naʻe faʻa talanoa he tangataʻeiki mo ʻenau nofo ʻi ʻapi. Pea kamata leva ʻalu ai ʻeku lea. Kae kehe, ko e ʻosi ko ē lea ko eni, haʻu pē pīsope ʻo ui au ka ma ō atu, tapai lea fakafoʻou au, ʻoku ou fakamālō lahi atu ai, ē? ʻA ia ko hono moʻoni Solo, ʻoku ou lava pē au ʻo ongoʻi he naʻe ʻi ai e faʻahinga naʻa nau tā mai ʻo lea mai. Fakamālō lahi atu, kakai kehekehe pē, hoʻo lea fakafoʻou he fakamanatu e hala Tupoulima. ʻOku ʻikai ke u pōlepole au, pea pehē ka ʻoku ou tuʻu ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua he ko ia naʻe lea ʻiate au. ʻOku ʻikai ko au ia. Pea u vahevahe eni mo Pita Pua ʻi he taimi naʻe lele ai e polokalama. ʻA ko e 2019, 18. Pea kamata leva tamahe, ʻoku ou sio ki ai pea tamahe faifekau. Ta ʻalu ai. Pea ko e hanga he faifekau te ke fefeka ʻaupito e tuku fonua ki Pouono ʻo ʻalu ai ʻo aʻu ki he tuku fonua he ʻaho hono lele ai ʻa e tū. Kae kehe, ʻoku ʻikai ke pehē ko e ngaahi meʻa kotoa naʻe fakahoko ia naʻe haʻu ia ʻi he ngaahi fakahā ʻe Solo, ē? Fakahā ia ʻi he mālohi ʻo e lotu, ʻe paoa e lotu, mo e mālohi e tui, mo e falala ki he ʻOtua. Ka naʻe haʻu pehē ʻa e ngaahi meʻa ia. ʻO malava ai ʻo lele he foʻi taʻu lahi ko ia. ʻOsi ʻoku ou fiefia pē ke fakamatala hoku meʻa mai pē mai faifekau ia ki ai. Ki he talanoa ko eni ʻoku ou fai. Pea mo e kakai tokolahi ʻe tū. Ka naʻe ʻikai pē ke u loto ke u ʻasi ki muʻa Solo. Ē? Naʻe ʻikai pē ke u ʻasi au ki muʻa ki he tū he taimi ko eni. ʻA e tuku pē ka taki mo e faifekau mo e kiʻi konga siʻi pē naʻa nau fakalele ʻa e polokalama ko eni. Kae kehe, ʻoku ou kei poupou peseti au pē au ki he ngaahi tapu kaveinga ʻa e tū, ʻenau fakalele ka hai ka ue. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au ia, ʻa e ngaahi meʻa fakahinohino fekau pea mo e hū louifi. He naʻa ku faʻa kole kia nautolu, kole kia Taki, pea mo fakamelomelo e lotu, ke nau lea, ko e fekauʻaki pea mo e hū louifi. Pea ʻoatu pē ia pea ʻoku nau ʻalu pē heʻenau ngaahi meʻa, nautolu nau fiemālie ki ai. Ka u haʻu leva fakakaukau ke u hanga ʻo fakahoko e polokalama ko eni, ē. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ni ʻoku fiemaʻu ia ke fakahoko e fonua, tautautefito ki hono fakaleleiʻi e meʻa kotoa ko eni. Pea ʻe foki pē ʻa Tonga ia ki he ngaahi tuʻunga ʻo e tāpuekina mei langi. Pea ʻoku kei tāpuekina pē kakai ia, kapau ke tau fakaleleiʻi nautolu ngaahi hū louifi ʻi he lotu pea mo e ʻaukai, pea mo ha fakamolemole fakaefuefu, talanoa ki ai e Sekelitali Lahi, pe ko e Palesiteni ʻaho ni ʻo e Siasi Uēsiliana. Pea mo e kau taki lotu tokolahi Tonga. Ka ko e ʻuhinga ia ʻe Solo naʻe fai ai e tafaʻaki ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa fekauʻaki pea mo e meʻa ko eni tuku fonua ki Pouono. Ko e fekauʻaki ʻanaua ko eni ko ē pea mo e hū louifi. Ko hono ʻuhinga pē taha he naʻe momoi he ʻOtua ʻe he Tupou ʻUluaki ʻa hono kakai kotoa. Ko koe kotoa pē kuo fanauʻi mai ki he māmani ka ko e Tonga koe. ʻOku ʻikai ke kau koe he ʻea hoko mo e tāpuaki ko eni. Ka kuo pau ke toutou fakaao, ē? Fakamanatu ki he tokotaha kotoa pē ia ke ne ʻiloʻi. Pe ko fē pē fonua ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ke fāʻeleʻi koe ʻi muli ka ko e Tonga, ʻoku ke toto ʻi Tonga, ko e tapu, ko e kakai tāpuekina tautolu Solo. Ko ia. Ē. Ka tuku atu pē kia koe pe kuo u tali atu e fehuʻi. Ko ia, ko ia, mālō ʻaupito. ʻE Kafoika, ko e taha pē ena ngaahi, ko e ngaahi ʻoku ta manako pē foki heʻeta polokalama maʻu pē heʻeta hū louifi, ko e ngaahi ke fakakau mai e fakatalanoa mai ko ia ʻa kinautolu ʻoku nau muimui mai mo nau fanongo he polokalama. He ʻoku ou tui ʻoku ʻaonga lahi ʻaupito e taimi ʻoku tau fetalanoaʻaki ai he ngaahi polokalama ʻoku fai. ʻA ia hangē ko e fakatalanoa ʻoku ʻomai he tokotaha ko eni, ʻElisiate, ʻoku mālie lahi e fakamatala, he ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi pea mo natula. Fou mai ko ia e ngaahi spirit, pe supernatural ʻi he misi. Ka ʻoku ne pehē ko e fekau, ē? ʻA ia ko e misi ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi mo natula, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi laumālie, pe ko e supernatural ʻi he misi, ka ʻoku pehē ʻe Lisiate ʻoku ne fakakaukau ʻi heʻene tui ko ē ʻaʻana, ko e misi ko e, ʻoku ʻi ai e fekau mahuʻinga ai, ʻoku totonu ke tau vakai ki ai, he ko e ngaahi mahuʻinga ke fai ha vakai ki ai ʻi he ngaahi fekau ko ia, ē? Moʻoni ʻaupito, ʻe Solo, ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai pē foki e hū mai e hū ki ai, mo e ʻomai pē, mo e lau ngaahi ʻuhinga, ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa ʻaupito pē kia nautolu. Ka ko e taimi ko ē ke tau kiʻi nofo lelei ai ʻo fanongo ki he fakamatala. Ko ia. Pea ko e fē meʻa ʻoku fou ki ai e tama ko eni ʻene fakamatala. ʻOku mahuʻinga ia ke fanongo ki ai e Tonga kotoa. Tokotaha kotoa pē ʻoku fanongo ki ha polokalama, ē. Pea te kiʻi hanga ʻo feinga ke te kiʻi kumi ange, kiʻi kuko, ʻo kiʻi siofi ange, ki he faʻahinga meʻa ʻoku tafe ki ai ko e hā e ʻuhinga e misi. Te ʻalu atu ʻo te kiʻi kumi fekumi, ʻe ʻai te kiʻi homueka pea te toki haʻu leva tangutu ʻo sio ange ki he. ʻA ia ko e anga ʻeku ʻuhinga foki ʻaʻaku ia he ko e fakamatala, ko e meʻa ē naʻe haʻu kiate au. Ko ia. Pea kapau, hangē ko eni, ko e ʻalu atu ko eni ki he meʻa, mahalo ʻoku ʻuhinga, ʻe ʻi ai e meʻa ʻe ʻuhinga ki ai. Tau hanga nautolu ia ʻo fakafou mai ia ʻi he peau, ē? Ka ʻoku talanoa pehē ʻa e anga ʻo e meʻa ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa ʻaupito ki he tokotaha kotoa pē mo ʻenau ngaahi view, mo ʻenau ngaahi sio, mo ʻenau tali ki he ngaahi meʻa mahuʻinga ko eni. Ka mahuʻinga pē ia ke, kapau ʻoku nofo e Tonga pea te kiʻi fakakaukau fakalelei. Tuku ange ke tau sio ange ki he meʻa ko eni pe ʻe iku ki fē, pe ʻe tafe ki ai ʻa e talanoa ʻoku fai ʻe Kafo Ika mei he Huʻulouifi. Ko ia. Ka tuku pē ke tau sio ki ai. Kapau Solo te ke muimui ʻeta polokalama, ʻoku ʻikai ke u fie hā au ia pe ʻai ke tala pē. Fakamolemole atu ʻikai. Ka ko e meʻa kotoa pē naʻa ta faʻa talatalanoa ʻoku peseti ʻe 80. ʻA e ngaahi meʻa kotoa pē ia, ʻoku koneki pē ia ki he meʻa ʻoku ʻalu ki ai e Huʻulouifi, ē? Ko ia. Ia, ʻoku tafetafe lelei pē ia, pea ʻo hangē pē ko ʻeta talanoa Solo, ʻe ke fehuʻi kiate au, ko e polokalama ʻe fiha pea tau toutou ʻohake pē. Ko e tānaki e fonua ʻoku tānaki ia he tuʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha faifekau ia, pe hanga ha palesiteni, pe ko ha pīsope, ʻo tānaki e fonua ko Tonga. Ko ia. Tānaki fakatahatahaʻi ʻo Tonga ʻoku fai ia he ʻEne ʻAfio. Pea ko e taimi ia ʻe fakakakato ai e ngaahi meʻa kotoa pē ia. He ko ia pē ko e tamai ia ki he fonua. ʻA ia ʻoku mahuʻinga pea ʻoku ʻikai ke u maau he talanoa ko eni ʻo tuku ki tuʻa. He ʻi ai e taimi ia te tau puli tautolu mei heni Solo ka ʻe ʻalu atu e uē. Ke talanoa he taʻu ʻe ua pea puna mo ʻa e peau pea puna mo e moʻunga afi. Pea ʻoku toki ʻohake. Ka kuo pau pē ke tau fakaʻapaʻapa ʻaupito ki he talanoa, ka tuku ange pē ke tau patuku he ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fakamoʻoniʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ki he loto ʻo e tokotaha kotoa pē ʻoku fanongo. Ē? Ko ia. Pea, ko e anga ia ʻetau meʻa, ni tau faʻa fakaongoongo ki he ueʻi, mo e fakahinohino. Pea taimi lahi foki ia, ʻo ko e loto fakatangata pē ia ʻoku, ʻoku hanga ʻo teke ʻaki e meʻa ʻikai. ʻIkai ke u haʻu atu ʻo ngalivale fakamatala fuʻu meʻa pē masiʻi Solo. Ke mole ai hoku taimi, ke u fakamatala. Ka te ta fakamatala pē foki Solo he ko e meʻa naʻa ta ʻosi talatalanoa ki ai. Pea, ko ia, pea meʻa leva ko e release e meʻa atu ki tuʻa. Ko e pukepuke fuoloa pē he ʻikai ke hā, ē? Ko ia. Tuʻa, tuʻa, tauʻatāina, tauʻatāina. Ta fakatalanoa pē foki, ka foki he ngaahi polokalama ko eni kuo ta fakahoko ʻi he Huʻulouifi. Ko ia. ʻOku ou fakatokangaʻi maʻu pē ʻoku ke fakamamafaʻi maʻu pē, ʻoku ʻi ai e kiʻi leʻo mahuʻinga ʻaupito ke te fakaongoongo ki he kiʻi leʻo ko ia ʻoku ne lea mai kia kita he ngaahi meʻa ke te fakahoko, mo e ngaahi lea ke te fai, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia ʻoku te fakahoko, ʻoku ke faʻa tala mai maʻu pē ʻosi mo ʻaukai, mo lotu, mo faifekau, ʻoku ʻi ai e leʻo ʻoku mo fakaongoongo maʻu pē ki ai, ko e leʻo ia ʻoku ne fai hono tataki ʻa e ngāue ko ia ʻoku mo fakahoko. Ko ʻene tuʻu foki, ʻoku ou fehuʻi foki, ʻoku ou ʻiloʻi foki naʻa ta kiʻi talanoa he polokalama kuo ʻosi naʻa ke fakahoko mai naʻa ke fakahoko, naʻa ke malanga, naʻa ke fakahoko e malanga ʻi he Sāpate. Pe ko e hā e faʻahinga polokalama naʻa ke fai e poupou fakalaumālie. Ka ʻoku ou fehuʻi atu au ki ai he konga ko ia. ʻOku tonu ʻeku maʻu ki he konga ko eni. ʻoku ʻi he folofola ʻoku ne tala mai, ʻi he kuonga fakaʻosi ʻe lava, ko e faʻahinga tangata te nau hangē ko, ʻoku ʻikai ke u maʻu au ke fakalea e veesi, ka ʻoku hangē pē, te nau mata vīsone, pe ko e mata meʻa mai, pe ko e misi, pe ko e hā e faʻahinga fakalea ʻoku fai he Tohi Tapu. ʻOku ʻi ai ha meʻa pehē ʻoku ʻasi he Tohi Tapu, pe ko e fakakaukau pē ʻoku pehē. Moʻoni pē ko ia Solo. He kuo pau ke haʻu, kuo pau ke hā mai ngaahi meʻa hā mai ki he kakai kotoa pē. Ka ko e ʻū meʻa ko eni ko ē ʻe ʻalu ngāue ʻe aʻu ia ki ai. Pea ko e ngaahi ʻū meʻa ʻe hā mai ngaahi meʻa ia ki he kakai ia, ko e kakai ia ʻa Sētane. Ē? Ko ia. ʻA ia te nau sio nautolu ki he ngaahi meʻa ia ʻoku fakamisiteli ia. Pea ʻi ai e ngaahi meʻa te nau hanga ʻo takihalaʻi ia e kakai, ē? Ko ia. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa tautolu ki ai ia. Ko e misi pē ia pea ʻoku tuʻu tauʻatāina pē ia ki he sio, ē? He kuo ʻosi hoko e foʻi meʻa ia, ē? Ko ia. Kuo ʻosi hoko e meʻa ia ki he fonua. Ka ʻikai ke pehē ia ke ʻomai ia pea tala ko Kafoika ē naʻe maʻu fakahā pea sio. ʻIkai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia. Ko ia. Ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku ʻomai e ngaahi meʻa ʻi he fakahā, ʻi he misi. Ka ʻoku haʻu ia ki he tangata pē ia ʻoku ne fekumi mālohi ki he tafaʻaki ko ia, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻaʻaku, kapau te ke faʻa feilaulau, pea te kole fiemaʻu ha tokoni fakafoʻituitui kia kita. ʻE haʻu ʻa e ngaahi tokoni ko eni kia kita ʻi he taimi tatau pē, ʻoku toe hanga pē ʻe Sētane ʻo feinga ke ne kolosiʻi koe. Ko ia. Ke toʻo e ngaahi maama ko ia, ke ne toʻo e ngaahi fekumi mālohi ko ē ki he tafaʻaki ke te ofi ki he ʻOtua, ē? Ko ia. Pea ko e ʻahiʻahi ia, ʻoku toe mālohi ange he ngaahi ʻaho ko eni Solo. He kuo ʻosi kamata lea mai pē he kau taki ia, ngaahi siasi, ko e kau siasi kotoa pē ʻoku nau malangaʻi. Ko e kuonga fakaʻosi eni ʻoku tau fononga ai. Pea ʻoku ʻalu pē foki, pau ke nau hanga ʻo fakatatau ki he fakamatala ʻa e folofola, e ngaahi meʻa ko ē kuo hoko, ē? Ko ia. ʻA e tau, mo e ngaahi mofuike, ko e ngaahi meʻa lahi kātoa kuo hoko he māmani, kuo ʻosi hoko ia. ʻA ia ko e ʻū fakamatala ko eni ki he tafaʻaki ko eni kuo pau pē ke hā hono. Kae kātaki pē ke kiʻi fakamamaʻo, ʻoku ʻikai ko ʻEsena Smith ia ʻo Solo, ē. Ke ne fakamatala tapu pē pea mo e tuofefine ko eni, ne fakamatala. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke u manako ke, ʻio, ke u fusi au, ke pehē ʻikai ko e misi ia, ko e meʻa kehe ia. ʻOku ʻikai ke u kau au ia he tala ha meʻa hā mai. Hangē ko e kau faifekau tokolahi, nau malanga pea nau lea mai he ngaahi meʻa lahi. Pea nau tuku mai mo ʻenau ngaahi meʻa, pea ʻosi ko ia, ko ʻetau paasi atu pē ko eni mei heʻetau fili ko eni mo e meʻa, kuo hala kātoa, kātoa, aʻu ki he, ka ʻoua eni ke tau talanoa he COVID-19, ē Solo. Ko ia. ʻI ai e fuʻu faʻahinga nau hanga ʻo tuku mai ngaahi meʻa ia ʻoku mālie ki he anga ʻetau sio, ē? Ko ia. Ke ne hanga ʻo tekeakiʻi kitautolu ki he ngaahi mālohi ko ia, ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kia tautolu ʻa e ʻuluaki maama, ko e fakakaukau lelei ʻoku te maʻu fakafoʻituitui, ē? Ko ia. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kia koe, ʻoatu kia koe ʻosi e faʻu, pea ʻoatu leva kiate koe pea mo e maama fakakaukau lelei ʻi he fakafoʻituitui kia kita, ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u hohaʻa au ia ke lau ki he huhu mo e meʻa, ka ʻoku hanga pē he fakakaukau lelei ia ʻo tau sio pē ki Tonga kuo ʻova atu e puke he toko 3000 tupu he taimi ni. Ko ia. ʻOsi taimi ke hanga ʻe Tonga ʻo fakaava nautolu ke hangē ko ʻAmelika ni ko Nuʻusila, tuʻu ʻo fakaava. Tuʻu ke nau tauʻatāina ki he puke, ke ʻuhinga he kuo ʻosi huhu kotoa e fuʻu fonua, peseti ʻe 95 kuo nau ʻosi kotoa nautolu he huhu. Ko ia. Tuʻu ke nau, ka nau vilo fakataha nautolu mo e mahaki. Hangē ko e meʻa pē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ē? Moʻoni ʻaupito. Moʻoni ʻaupito Kafoika, ko e tuʻunga foki ia kuo aʻu ki ai, ʻa e, ʻete sio ko ē ki he anga ko ē. Sio ki heʻene aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni ʻi Tonga, ʻi he COVID-19, he? Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni ʻi Tonga, ko e keisi fakakātoa eni ʻo e COVID-19 ʻe 4537. Wow. ʻA e kakai ko ia kuo maʻu kinautolu ʻi he COVID-19, ʻa ia ko e mei he ʻaho fakamuimui ko ē ʻenau update ki he ʻaho ni ko e 363, ʻa e fika ko ē kakai kuo, ʻa e keisi foʻou. ʻA ia leva ko ʻene tuʻu ko eni recover leva. ʻOsi lava e kakai ia ʻe toko 1609, naʻa nau puke, naʻa nau positive he Covid ʻi Tonga. ʻOsi lava nautolu ia ʻo negative, ʻoku nau sai nautolu pea nau foki nautolu ʻo nōmolo. ʻA ia ko e toe pē taimi ni, ʻa e keisi ko ē he taimi ni ʻi Tonga ʻoku active, ʻoku kei positive, ʻoku 2919. ʻA ia ko e foʻi keisi he 2000, ka ʻoku te fakaʻuta atu foki ka foʻi ka he manatu he taʻu kuo ʻosi. ʻA e kiʻi foʻi keisi ko ē taha naʻe ʻalu atu mei Nuʻusila ni. Naʻa tau fetakai holo ai hangē e fuʻu meʻa ko ia ha. Fuʻu meʻa lahi fakaʻulia ai ki Tonga, kiʻi foʻi taha ko ia, ē. Pehē pē ko e kiʻi baby virus mo e hā mo e hā. Pea naʻe ʻiloa hono talanoaʻi e kiʻi foʻi meʻa ʻe taha. Pea ʻalu atu pē tā ko ē ʻoku negative pē ia, pea tā mai tā ko e hisitōlia pē ia ʻo e kiʻi tama heʻene kei ʻi muli ni. Ka ke fakaʻuta ange ā ki he ʻaho ni, ke te sio atu 2919, ʻa e kakai pē ko ē ʻoku ʻosi positive ko ē ʻoku maʻu naʻe sivi. ʻA e kakai foki he ngaahi kolo, ka foki ka. ʻOku puke pē nautolu e Kōviti ka ko e ʻuhinga ko e foki ke fuʻu ʻalu fakatuʻutāmaki pea nau tokoto pē nautolu. Minu vai haka mo folo Panatolo mo hā fua. ʻO sai ai pē nautolu pea ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu he lisi, ē. Ka ko e ʻuhinga ko e takiafe foki, sio ko e taimi ni ki he ʻaho ni, kuo peseti 98 e huhu ʻuluaki. Toe pē kiʻi peseti 2 Tonga pea ʻosi kātoa. ʻA e kakai ia ko ē naʻe fiemaʻu ke huhu ʻo hono huhu. Peseti 90 e huhu hono ua. Peseti 47 leva e huhu booster. Ko mautolu ʻi Nuʻusila ni ʻoku mau aʻu mautolu ki he tuʻunga ʻoku kaka e mahaki ia ke ʻalu ia ke kilu ʻaupito mo e hā fua ʻo fakatatau ko homau kiʻi population ʻoku 5 mei 6 miliona. ʻA ia leva ko ʻene aʻu ko ē ki he ʻaho ni, kuo tā mai leva he palēmia ia he ʻaneafi. ʻIkai ke te fiemaʻu pasipoti Kōviti mautolu, ʻikai ke te ʻa faʻahinga fakataputapui pehē ia. ʻA ia ʻoku moʻoni ko e lau ko e meʻa ko e pato faʻiteliha ni ʻoku mau, ʻa ia ʻoku mau fai mautolu e meʻa ko e ʻAmelikana. ʻIo. Taha tokangaʻi ʻene moʻui pato faʻiteliha pē ʻi he COVID-19. Ko ia pē puke pea toki fai ngāue ki ai mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e tafe pē ki ai ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ko e, ʻa e COVID-19 ko ē ʻi Tonga ka foki. Ko e Solo, ko e siʻi motuʻa taʻokete lahi ʻiate au. ʻOku lolotonga ʻi Haʻapai, pea naʻe siʻi ʻalu ʻo fihia ʻi Haʻapai ʻi he hulu mai e holo ʻoku nau kolotini, masiʻi Solo. ʻOku nau fetaʻotaʻomi ai kātoa e fuʻu tokolahi pea, ko e anga fēfē ʻenau ʻi he fuʻu foʻi holo pē taha, ʻa e fuʻu foʻi toko 20 ko ena, ē? Kau pehē. Mo ʻene lau ko ē, tuku ā ke fai mo tauʻatāina, he ʻoku nau ʻosi huhu nautolu, pea ka puke pē, tau kei tauhi pē nautolu ia e ngaahi tafaʻaki kotoa ʻo fekauʻaki pea mo e nau kei tui pē ʻa e ngaahi mask, ʻo ke maluʻi pē ko ʻenau sneeze he mo e meʻa nau mafatua holo he ʻea mo e meʻa. Kae tuku ā ki fonua ke ngāue. ʻO haʻu e motuʻa nofo hē kae siʻi fihia hono kiʻi falekoloa ha siʻi tili atu e kau meʻa ʻi hono kiʻi falekoloa ʻana hono mau ʻapi ko ʻi Tonga. Kae ko e, tafoki pē mo Solo ke ta talanoa ki he fuka, he? He ʻoku lahi e laulau mai ki he kiʻi fuka. Pea u tala, ko e fuka ko ena ia. Ko e fuka ia naʻe haʻu ia ʻo fakatatau ia, ko e fuka ia ʻa e tū, he? ʻE nau ʻai pē ke faifekau, ko e fuka ʻa e tū, he naʻe haʻu ai ʻetau sio ʻanautolu he foʻi polokalama ko ia, ē? ʻA ia ko u sio pē au kuo siʻi kamata mahino pē ki he faifekau ē, ʻoku ʻikai ke ha fuʻu meʻa mahuʻinga ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku fuʻu fiemaʻu ia, ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻasi ai e fuka, pe ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ʻasi ai e ʻū meʻa ko ena. Pea ʻoku ou tuku pē ʻe au ia ke tauʻatāina he haʻu pē, pea ʻi ai pē kakai ia, mo e kau faifekau, mo e kau tangata ʻo e fonua te nau hanga ʻo ʻilo tā ko e ʻuhinga ē, ʻo e meʻa naʻe huʻu ki ai ʻa e fuka, ē? Ko ia. Ko u te hanga pē foki ʻo huluʻi atu e foʻi fuka. Ko ia. Ko e ʻuhinga ke ʻasi lahi atu, ē? Ko e ʻuhinga ke lava fai ha vakai ki ai. Ko hono moʻoni ʻona ia, ʻi he tuʻunga fakafuka, it's a weird flags, ē? ʻOku ʻikai foki ha flags, ha fuka ia ha feituʻu ʻe takai mai ai ha fuʻu fōtunga meʻa pehē ko eni ko e faama ʻoku fafanga ʻaki fakamonumanu mo e fuʻu ʻakau, ē. Ka ʻuhinga ʻoku ʻikai ko ha anga maheni eni ʻo e fuka. ʻOku tau anga ki ai ke ʻi ai e ʻū meʻa pehē ni. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻū fuka ia ʻo e ngaahi fonua, ʻoku ʻi ai e monumanu ʻasi ai mo e hā fua. Ka ko e, ka ko ʻene tuʻu ko ia, ka ko e ʻuhinga ka ko e kakano ko ē mo e ʻuhinga ko ē ʻo e misi naʻa ke fai ʻoku ʻuhinga ʻetau hanga ʻo fokotuʻu ko e foʻi fuka ko eni. Ke lava ke mamata ki ai e kakai pea mo hono toki fakaʻuhingaʻi. Ka ʻoku ou tui ko e taha eni ha Ha fakakaukau mahuʻinga eni. ʻE hokohoko atu hono talanoaʻi, Kafoika. Ko ia. Ko ʻene tuʻu leva he taimi ni, Kafoika, ko e hangē foki naʻa ke tala mai ko e Hulouifi, ʻoku ke faʻa fakahā ko ē he polokalama, ko e Hulouifi heʻikai ke fai ia he kakai, ko e Hulouifi ʻe tataki ʻe he tuʻi. Ko e konga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau ko ē ki ai, ko e ngaahi foki ʻoku ke ʻiloʻi pē ko ē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga ngāue te tau fai ʻe ʻave ke fakahoko he tuʻi, he ʻoku talamai he kakai ia, ʻoku tau ngutu tamulea ki he tuʻi, ka ha faʻahinga meʻa ke ne ʻo pehē atu ko koe ʻoku mau fanongo atu te ke haʻu ʻo fai meʻa ko ē ki he kakai. Ka ko ʻene tuʻu ko ia ʻoku fēfē ʻa e fakakaukau ʻi hono ʻave ko ē foʻi fakakaukau ke tataki he tuʻi. Ko ia foki ʻoku ne hanga tānaki hono kakai mo hono fonua, ē? Ko ia, ko ia. Ka ko ʻo tapu pē pea mo ʻEne ʻAfio, ka ʻoku ʻikai ke u loto au ke pehē ʻoku ou hanga ʻe au ʻo. ʻIkai, ko e talanoa pē ʻa taua ʻi he polokalama Solo, ē? Ko ia. Ko e ʻuhinga pē ʻeta talanoa pē ʻa taua ki he polokalama Hulouifi, he ko hono ʻuhinga Solo ko nautolu pē naʻa nau hanga ʻo maluʻi mo ʻave kitautolu ki ʻolunga, ē? Ko ia. Ka fiemaʻu e siʻi kakai ke nau ō mai ʻo fakaefuefu ʻi lalo. Ē, ke nau ʻiloʻi he kakai, ʻa ia ko tautolu ia ʻoku tau kau fakataha he lotu pea mo e kole ha meesi mei ʻolunga mei he ʻOtua. Ko ia. ʻUhinga ke fai pē ʻe lava siʻi Solo. Ko e taimi pē ko ē ʻoku tau fanongo talanoa ki he, ʻi he ako he folofola ki he kolo ʻo ʻInoke, ʻenau loto taha, ʻi heʻenau ʻi he meʻa taha. He ngaahi meʻa kotoa pē naʻa nau fai pea ʻave he ʻOtua ki he kolo ko eni ki ʻolunga ko ʻenau, ē? Ko ia. Pea ko e kiʻi fonua Tonga, kiʻi fonua tokosiʻi. Ka ko e taimi pē ʻoku tau langa ngāue ha ngaahi meʻa ki he lelei fakalūkufua, ʻoua. ʻOku poupouʻi pē ia he tokotaha kotoa e meʻa lelei, ē? Ka ko e, pea ne ongoʻi pē he tokotaha kotoa ʻoku tāpuekina. Ka ko e ʻuhinga foki ʻoku ke fehuʻi fekauʻaki, ko e hā ʻoku tau ʻave ai ki ai. Tapu pea mo e fale tuʻi. Ko e ʻuhinga pē ko e tamai ia, ʻe muʻomuʻa maʻu pē tamai ia siʻi fai ha kole fakamolemole ki ho, ʻuhinga ko siʻono kakai vale, ē? Ko ia. Tapu pea mo ia. Ko e ʻuhinga pē he ko ʻEne ʻAfio. Ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Tupou ʻUluaki. Ko ia. Ko ʻene sio ki siʻono kakai ʻa ʻene fakaʻofa pehē ʻa e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, pea ne foaki pea mo e tauʻatāina. Pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo monūʻia ai, pea tufa pea mo e kelekele. Tufa taʻetotongi e kelekele ʻo tau lave monūʻia ai Solo. Ka ko e founga tatau pē ia ʻe fakafōtunga e meʻa ko ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ha kovi ia ʻEne ʻAfio tapu ia. ʻIkai. Ko ia. Ko e ʻuhinga pē ia ke ne fakahoko ki hono kakai. Tau sio pē ki he Kuini ʻEseta. Ē? Ne ʻalu pē ko e kole pē ke siʻi fakahaofi pē kakai. Ko e meʻa tatau pē ʻoku tau ngāue ki ai. ʻA ia ko e fakakaukau foki ʻa e kulupu ʻa e Tuʻu, te nau ō nautolu ʻo tomuʻa fai ʻenau kole fakamolemole ki he Siasi Uēsiliana, pea ʻalu hake pē pea nau toki kole ke nau ʻalu ki loto ʻā, ē? Ko ia. Ka ko e fakaʻofoʻofa pē ngaahi fakakaukau, ē, pea kiate au ia mo ʻeku, ko ʻEne ʻAfio ena naʻa ne ʻosi ui ʻa e fono fakafonua. Foʻi tuʻutuʻuni pē fono fakafonua ʻosi kotoa atu e kau taki kotoa ʻo e fonua ki ai, ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke toe fuʻu fiemaʻu kotoa e kakai, ko e hū ko ē ngaahi ʻū meʻa kātoa ko ia, ʻoua. Ko e lava e fonua ʻo Tonga. Ē. Ko ia. Te tau ongoʻi leva ʻoku ʻi ai ngaahi ʻū meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakakakato ʻi he. Hangē pē ko e puleʻanga ko eni ʻo tapu pea mo Huʻakavameiliku. Hano puleʻanga, nau ngāue, fakaʻofoʻofa pē ia meʻa kotoa. Hangē pē ko e lele lelei. Kau fiemaʻu pē ke tau fakaleleiʻi meʻa ko e foʻi tafaʻaki ko eni. Pea toki hoko atu ʻetau ngāue. Ko ʻene lava e Solo kei fiafia. ʻO tau kei talanoa ko ē kei fiafia, kei pō, kei taimi pē ke fakahoko. Ko ia. Pea kapau te tau toe fakalaka. Siʻi. Pea fakaʻulia naʻa toe haʻu ha tāpuaki ia, toe huaʻi mai haʻatau toe meʻa. Mo ʻene lau ko ē ʻa minisitā ko ē ko ʻamoutolu ko ē pea mei Leimātuʻa. Tau kole atu pē muʻa ke mou ngaahi ke toe mohe pē muʻa ʻo toe fakakaue hake. Ko ia. Kafoika, ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi kuo ke ta vave, ke ta māvae he ʻaho ni he polokalama ko eni. ʻI heʻene tuʻu foki ʻi he taʻu kuo ʻosi naʻa ta fai pē talanoa tatau pea mo e ui ki he puleʻanga. ʻA e fakakaukau ko eni Hulouifi ka naʻe ʻikai ke maʻu ha faingamālie ai ke fakahoko. ʻI he tuʻu ko eni ʻo e Palēmia pea mo e puleʻanga foʻou ko eni ʻi hoʻo fakakaukau ʻoku ke tui ʻe ʻi ai ha faingamālie ke nau sio ki he mahuʻinga ko ia ʻo e Hulouifi pe ʻoku pe fai pē ha ngāue ki ai he taʻu ni. Mau tui foki Solo naʻa tau toe ui pē ki he kau tama ko eni. Ko ia. Ka naʻe vave foki ʻenau hū ʻanautolu, ʻalu ʻenau ngāue ʻanautolu, mo e meʻa mo e, ʻosi pē ko e foʻi Sānuali, Fēpueli pē pā e mou afi pē mo e meʻa, ē? Ko ia. Ka ko e ʻoua naʻa tuku ai ʻetau toe haʻaki mai pea mo e COVID-19 ki he fonua. ʻOku kiʻi lahi ʻa e ngaahi peau tā ʻoku hake ʻi he puleʻanga ko eni. Ka ko e peau tā ko ē Solo ko e hā e meʻa ʻoku fai ʻaki e fakaleleiʻi. Ko ʻetau lotu mo e ʻaukai. Ē? Ko ʻetau fakaefuefu ki he ʻOtua. ʻI he taimi tatau pē, ʻe tali ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. Pea te hanga tāpuekina kitautolu. He ʻikai ke tau vave pē ʻo hapai, tokoniʻi au, mo kole ki hē, mo kole ki hē. Ko e kapau te tau ʻuluaki fai, ʻuluaki meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ke tau fai, pea ʻosi ko ia, pea tau toki hoko atu. ʻE foki ʻa Tonga ki he toe puleʻanga ia ko e makehe ange, ʻe Solo. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku taumuʻa pehē atu ʻa e fakaʻamu. Fakaʻamu ia, kapau te nau lava. Ko e taumaiā ka fuʻu meʻa ke teʻeki ai ha. Ke nau toe fuʻu fakamole fēfē, ko ʻenau hanga pē ʻo uki kotoa ʻenau foʻi toko 26. Pea nau fakahoko ʻenau tafaʻaki ʻanautolu, ē? Mālie. Pea ko e anga pē ia ʻeku sio pē ʻaku ki ai Solo. Mālō ʻaupito Kafoika. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻosi mahino ʻaupito e fakamatala ko eni ke fakahoko. Pea mo e feʻunga ai pē mo ʻeta taimi ki he ʻaho ni, ki he polokalama ko ē ʻoku ta fakahoko he ulo ifi. Ka te u ʻoatu pē kiate koe ke ke fakamāʻopoʻopo mai ʻa e meʻa ʻoku ke loto ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama. Fakamālō lahi atu Solo. Tuku pē muʻa ke u fakamālō ki kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa mai pea nau kau mai he polokalama ʻo e ulo ifi he efiafi ni. Ka ʻoku ou kole fakamolemole pē naʻa ku tō ki tuʻa hale ai ia, pe ku ngali fie hā, pe ngali fie ʻiloʻilo, pe ngali tala haʻaku lelei, pe ʻikai, fakamolemole. Ko ʻetau talanoa pē ʻi he ngaahi meʻa ʻoku fekauʻaki pea mo e lelei ki he fonua, kae tautautefito pē kiate au mo hoku fāmili. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē, ʻo fakatauange ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua, ʻo nofoʻia ʻiate koe pea mo ho fale, kae pehē ki he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi monūʻia ki hoʻomou ngaahi fāmili. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, Solo, fakamālō lahi atu ki he Letiō Viponi ʻa e kei maʻu faingamālie ke kau ai e motuʻa ko eni he talanoa he ngaahi meʻa fekauʻaki pea mo e meʻa ke fakalakalaka ai ʻa e fonua, pea pehē foki kiate kitautolu. ʻOfa lahi atu kiate koe mo ho fāmili Solo, ʻa e mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō ʻaupito Kafoika, pea fakamālō lahi atu he lava ko ia fakahoko e polokalama ʻaho ni, pea mo e fakamālō atu pē he faʻa tokoni kotoa pē fakahoko ki he Vipon Media ʻi he taimi kotoa pē hono fakahoko e ngaahi polokalama ko eni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, kuo mou muimui mai ʻi he polokalama, lava ke tau feʻao mai ʻi he ngaahi polokalama ko ia ʻoku lava ʻa e Hulo ʻo Fia fakahoko atu. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku foʻou e ngaahi fakakaukau, pe ʻoku foʻou e ngaahi talanoa, pe ʻoku fakakaukau e tokolahi ʻoku fuʻu motuʻa e fōtunga e talanoa ke fakahoko e ngaahi ʻaho ni. Ka ʻoku ʻoatu kotoa pē, ko e ngaahi ʻoku fakaʻatā ʻa e ngaahi polokalama kotoa pē ke ʻoatu mei he ngaahi ʻengikolo kotoa pē lava ʻoatu ai, ko e fili, ko e meʻa tauʻatāina pē ʻa koe ke ke fakakaukau ki ai. Ka tau ʻi heni pē ke tau vahevahe mo tau talanoa. Pea ʻoku ma fakamālō lahi atu ʻi he lava ʻetau polokalama ʻaho ni, ka mou meʻa.